лезги чӀал, заз авай са багьа дил. Чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурарив, зи лезги чӀал, заз авай са багьа дил. Чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурарив. Дидедин чан играмиди, багьади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурара. Дидедин чан играмиди, багьади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурара. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни яд наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, заз чан намус, гьерекат я лезги чӀал. Малум тирвал, чи районда гьар йисуз 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз къейд авунин жигьетдай къарар кьабулнава. Алай йисуз ам пуд лагьай сеферда къейдзава. Къе чнани чи Эминхуьруьн библиотекада лезги чӀалан йикъаз талукь тир мярекат кьиле тухузва. Инсанрин уьмуьрда чӀалан везифа кьадар авачир кьван екеди я. ЧӀал авачир халкь жедай туш. ЧӀала гьар са халкьдин агалкьунар мягькемарзава ва дуьньядин суьрет арадал гъизва. Чан алай чӀал гзаф несилри арадиз гъанвай халкьдин агалкьун я. Вири дуьньядин цивилизация гьар са халкьдин агалкьунрикай ибарат я. Гьар са чӀални меденият дуьньядин девлет я. Эхиримжи вахтара виридаз гъвечӀи халкьарин чӀалар квахьиз кичӀезва. Алай вахтунда чаз мумкинвал ава чи бубайрилай чал агакьнавай девлет, чи чӀал хвена, саламатдиз къвезвай несилрив агакьардай. И кар патал муаллимри, шаирри ва маса чӀалахъ рикӀ кузвайбуру гзаф кӀвалахар ийизва. Дуьньядин винел вичин хайи дидедин чӀал авачир са халкьни гьич авайди туш. Дидедин чӀал, ам чаз дидедин некӀедихъ галаз, дамарра авай иви хьиз, кьиле авай нефт хьиз бахшнавай багьа затӀ я. ЧӀал, алимри къейдзавайвал, гьар са халкьдин векилдиз ам сад-садахъ галаз рахун, вичин фикирар ачух тахьаз лугьун, яб акалзавай кас дуьз гъавурда гьатун патал ишлемишзавай сенят, яракь я лагьайтӀани жеда. А патал алай касдин рахунрихъ яб акалайла, чаз ада шадвал ийизвани, хажалатзавани, адетдин ихтилат-суьгьбет ийизвани чир жезва. ЧӀалахъ мад са кьетӀенвал ава, чӀалахъ сеслувал ава. ЧӀалахъ чавай са кьадар яргъал алай касдал жуваз вуч лугьуз кӀанзаватӀа, жуван фикир агакьаризни жезва. Лезги чӀални вичиз хсуси кӀел-кхьин авай чӀаларикай я. Идалай вилик чи дидед чӀалал кӀел-кхьин авач лугьудайбурни хьана, амма тарихдин деринар ахтармишайла, къекъвейла, лезги чӀал эвелдай къванерал, чархарал кхьена, ахпа вичихъ алпан гьукумат хьайила чир жезва. Адалай гуьгъуьнизни чал яракь гваз атай чапхунчийри чпин чӀалар ишлемишиз хьанайтӀани, чи арайра гьабуру кьабулиз тунвай алфавитрални ва дидедин чӀалал кхьей затӀар, документар, чилик акатна вара-зара хьанвай кхьинар чаз жагъизва, чи баркаллу алимри абур кӀелзава. Дидедин чӀал чахъ гьа хайи йикъалай башламишна, рекьинин ишигъ хьиз, гъетерин нур хьиз, гьар декьикьада чи жигерри чӀугвазвай гьава хьиз, йикъа са шумудра незвай ризкьи ва хъвадай яд хьиз агакьзава. Чаз гьар пакамлай няналди чи балайриз кьепӀинин кьилихъ дидейри язавай лайлаяр ван жезва, радиодай, телевиденидай, школада тарсарай, хуьре-кӀвале ва кӀвалахда кеспидал ийизвай рахунрай ванер къвезва. ЧӀал булахдай къвезвай гьамгаддин яд хьиз, къвердавай михьи жез, къвердавай хци жез чал агакьзава. Чна дидедин чӀалал кӀвалахни ийизва, чна адал дамахни. КӀвалах ам я хьи, чун жуван чӀалал, лезги чӀалал рахазвай, гьар гьи хуьруьз фейитӀани, масадан ва я маса чӀалан куьмек галачиз рахазва. Дамахни я ам хьи, вири чӀехи чӀалариз хас лишанар, гьар са затӀуниз лугьудай хсуси тӀварар, гьар гьихьтин четин, гзаф фикирар санал кӀватӀна лугьузвай ва я кхьенвай философиядин, литературадин эсерар дидедин чӀалаз регьятдиз гъиз ва лугьуз жезва. Са гафуналди, лезги чӀал дуьньядин амай халкьарин чӀалар хьиз девлетлуни я, къиметлуни. Гьайиф хьи, са бязи инсанри дидедин чӀал ам гьина герек къвезва лугьузва. Ахьтин инсанрикай фагьум авурла, аяларни гьакӀа ава. Ам чӀалакай яргъаз хьун вичин кесибвал ва бедбахтвал тирди геж гъавурда акьада. Шегьерра яшамиш жезвай аялривай хайи ерийрал хтай вахтара абур бегьем гъавурда гьат тийиз, вичин фикир дидедин чӀалал лугьуз тежез къерехда амукьзава. Садбур сад-кьве йисуз патарал акъатайла, кьисмет хьана хуьруьн школайриз кӀелун давамариз хтун хъувурла, чаз дидедин чӀал хъсан чизмач лугьузва. Гьелбетда, абур гьахъ туш. Хайи чӀал тийижир инсан еке муьгьуьббатдикай, бахтуникай магьрум я лугьузва халкьдин мисалда. Заз а бахтуникай магьрум жез кӀанзавач. Заз жуван дидедин чӀал кӀан я ва за адал дамахзава. ФатӀимат Османова. Ша хуьн чна чӀал, лезгияр. Бубайри чаз тур аманат, дерин сирерин аламат. Хайи дидед чӀал саламат. Ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Албани я сифте бине, Куьрени я чӀехи диде. Лезги чӀалал рахаз кӀвале, ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Диде рахай, чӀал чав хайи, чи намусни чаквай иви. Квадар тийин адан ери, ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Зи мурад я им гьакъикъат, виридаз сад ийин къуват. Къвер несилриз жервал савкьват, ша хуьн, кутур къуьн, лезгияр. Халкьдин мани «Назлу Жейран». Тамамарда Раижа Жигеровади. Ви патав мугьман яз атана зун къе, гьижрандин заландихъ тамир зи рикӀе. Ви патав мугьман яз атана зун къе, гьижрандин заландихъ тамир зи рикӀе. Зи рикӀяй ви рикӀиз рехъ хьурай гуьзел, бахтунин рагъ авачин къведан рикӀер. Зи рикӀяй ви рикӀиз рехъ хьурай гуьзел, бахтунин рагъ авачин къведан рикӀер. Назлу жейран, чид я девран, ширин я заз ви манид ван. Назлу жейран, чид я девран, ширин я заз ви манид ван. Зун къужахда кьунвай гуьзел я гатфар, за лугьузва ваз зи рикӀин гафар. Зун къужахда кьунвай гуьзел я гатфар, за лугьузва ваз зи рикӀин гафар. Кьабула зи гъиляй и гуьзел цуьквер, килигна зи чиниз ая садра хъвер. Кьабула зи гъиляй и гуьзел цуьквер, килигна зи чиниз ая садра хъвер. Назлу жейран, чид я девран, ширин я заз ви манид ван. Назлу жейран, чид я девран, ширин я заз ви манид ван. Зин гьакӀан рахун туш рикӀин хиял я, вун кӀанивиляй за хъвазва пияла. Зин гьакӀан рахун туш рикӀин хиял я, вун кӀанивиляй за хъвазва пияла. И жегьил уьмуьрда, и хуш девранда, вин ашкъи гьат хьанва я руш зи чанда. И жегьил уьмуьрда, и хуш девранда, вин ашкъи гьат хьанва, я руш, зи чанда. Назлу жейран, чил я девран, ширин я заз ви малидван. Назлу жейран, чил я девран, ширин я заз ви малидван. Назлу жейран, чил я девран, ширин я заз ви малидван. ФатӀимат Османова. Зи лезги чӀал. Зи лезги чӀал зи бахтунин куьлег я, гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар. Зи хайи чӀал заз фу, яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз. Гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай дидед ягъай аваз заз, рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бупӀа хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я. Ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я. ЧӀалан къадир авачирди хва туш чи. ЧӀалан дамах тушни мегер Саид чи, муьтӀуьгъ тахьай пехъихандин туруниз. Лезги хва я, лезги чилел хайи чи, дурум гайи инсафсуз тир тӀурфанриз. Эминани вичин гуьзел рангарал безетмишнай чи чӀал, гуьрчег гебе хьиз. Лезгидин сес хкаж хьанвай рагарал, къагьриман хва Шарвилидин неве хьиз. Сулейманни билбил хьанай Куьредин, машгьур хьанай 20 асирдин Гомер яз. Лезги хци гьар са пипӀе уьлкведин тариф тунай ватанни чӀал вине кьаз. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я, дегишдач за визин гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуздагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Замир Мегьамедов. РикӀе туна хутӀ вун, лезги чӀал. Вал дамахиз лезги халкьар уях я. Аквазди дагъайин са булах я. Зи лезги чӀал, вун зи кьилин дамах я, рикӀе туна хутӀ вун, хайи чӀал. Вичин гафаралди кхьенвай шиир «Къарагъ вири, чӀал хуьн чна, лезгияр». КӀелда ФатӀимат Османовади. Чухсагъул гаф гуна заз. Нубатдин сеферда мубарак ийиз кӀанзава и мярекат гьазур хьанвай Алла Рзаевнадиз ва инал алай вири юлдашриз. Къуй чи чӀал мягькем хьуй, гужлу хьуй, чи къвезвай несилриз чӀалан къадир хьуй. Жув кхьинал машгъул инсан хьуниз килигна жува са цӀийи шиир кхьена за, тӀалабда яб гун. Къарагъ вири, чӀал хуьн чна, лезгияр. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал, хайи чӀал. Дидед нек хьиз хайи къалай дадмишай. Сифте диде гаф зи мецел гъайи чӀал, багьа савкьват я Аллагьди багъишай. Гьа некӀедихъ галаз фена дамарриз, бедендини кужумна хас иви хьиз, кьепӀинамаз яб гуз дидед лайлайриз, гьисс авунай за чӀал гьуьл зун дими хьиз. гьуьлуьн гужлу лепейрилай мягькемдиз, сирнав ийиз тунай чӀалан къудратди, лезги лугьуз дамах ийиз уьтквемдиз, завалрикай хвенай адан къуватди. Гзаф чӀалар ава гьелбет дуьньядал, виридалай зи чӀал гуьрчег, масан я. ЧӀалаз къимет гузва за зи дидедал, ам сифте яз завди рахай инсан я. Къенин юкъуз хару гатай хипер хьиз, халкь катзава туна хайи ерияр. Квахьзава чӀал, ша куьмек гун эвердиз, къарагъ вири, чӀал хуьн чна, лезгияр. Чухсагъул, яб гуда. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Абидин Камилов, «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук акатда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я куркурдивди аватдай. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай амач сефт манидал лугьунив, вун зи халкьдин агъсабурни дамах я. Къенин чи мярекатдал чи агъсакъалрин векил Ахмедов Исмаил халу атанва, адан чаз чӀалакай чи фикирар ава. Гьуьрметлу юлдашар, къе межлисдиз атанвай чи балаяр, дугъриданни квез чизвайвал, 10 лагьай числодиз и вацран Кьасумхуьруьн районда, Сулейман-Стальский районда лезги чӀалан мярекат кьиле тухузвайди. Лезги чӀал, инал рахай юлдашри лагьайвал, дидедин некӀедихъ галаз гьар са миллетдиз вичин чӀал дидедин некӀедихъ галаз къвезвай шей я. Гьадаз килигна хьиз чи лезги чӀални гьакӀ язва. Дуьньяда авай чӀаларикай квез чизвайвал, гзаф чӀалар йисан къене са шумуд вишералди дуьньяда авай гъвечӀи миллетрин чӀалар терг жезва. Чи ата-бубайрин нихъди гьа бубайрикай чи лезги чӀал хуьз хьана, къенин йикъалди гьам чал агакьарна. ГьакӀ и вахтунда чнани акьалтзавай несилди чи вири жуьредин къуватар эцигна чи лезги чӀал хвена кӀанда. Чаз аквазва хьи, телевизорда килигай вахтунда чи райондин кьил Нариман Шамсудинович, анал алай чи лезги кьегьал хва Владик, анал алай, ама «Вахтар ва инсанар» передача тухузвай кас, рагьметлу Ахмедов Исамудин лугьудай касди, гьабур телевизорда рахадай вахтунда лезги чӀалалди акӀ михьиз рахада хьи, лап лагьайтӀани жеда хьи, билбилар хьиз рахада лезги чӀалалди. Са гафни маса чӀалай къачун тавуна, гьи межлис тухуз хьайитӀани, гьакьван ердиз рахада. Лезги чӀал квахьунин мана-метлебни исятдалай вахтариз килигай вахтунда инсанар гзаф шегьерриз, яргъариз акъат хьанва. КӀвалахдин гуьгъуьна авайбур ава, кӀелзавайбур, куьрелди халкьдин, амма движение гзаф хьанва. Гьаниз килигна патарал фейи инсанар шегьерра маса миллетрин арада яшамиш хьана, садикдилай башламишна, маса чӀаларалди, урус чӀалалди рахаз башламишай вахтунда лезги чӀал квахьзава. Эгер чна мисал къачуртӀа, са лезги межлис кьиле туна, кьиле тухвайтӀа, атана гьана маса миллетдин векил ацукьай вахтунда, гьам и межлисда авайбур вири лезгидал рахадайла, атӀа кас гьакӀ ацукьна килигиз, гьадаз гъавурда акьазвач хьи. Исятда гьайиф хьи, чи лезги миллетарни лезги абурни авазва чи арада гьахьтин инсанар, паталай шегьеррай хтай вахтунда лезги межлисда ацукьайла, гьадаз инал алай кӀвале авайбуру, межлисда авайбуру вуч лугьузватӀа, гьайиф хьи, гъавурда акьазвач. Алахъунар гзаф ийизватӀани, чаз аквазва чи райондин кьиле авай ксари гьикьван зегьмет чӀугвазватӀа и лезги чӀал хуьнин патахъай. Ну, гьайиф хьи, аквазва хьи, бязи районри ихьтин ада лезги чӀал хуьнин карда гьахьтин активный иштираквал къалурзавач. Маса районриз чаз аквазва, гьана гьихьтин лезги чӀалан абур вилик тухунин месэла авач. Гзаф зегьмет чӀугвазва инал ацукьна ФатӀимат вахтин, инал Хазран стха хьтин ксари, шаирри, писателри, маса ксари лезги абур чӀал хуьнин патахъай шиирар кхьизва, ктабар кхьизва, аялар патал иллаки гьахьтин ктабар кхьизвай ксарни авазва. Чухсагъул гьа ксариз, Аллагь рази хьуй чпелай, лезги чӀал хуьник чпив пай кутазва, зегьмет чӀугвазва. ГьакӀ и вахтунда за эвер гузва инал ацукьнавай юлдашриз, хуьруьнвийриз, районэгьлийриз, Дагъустанда авай лезги миллетриз, чна вирида зегьмет чӀугуна кӀан, жуван чӀал хвена кӀанда. ЧӀал тийижир кас яракь гвачир кас хьиз я. ГьакӀ и вахтунда чухсагъул квез, чан сагъ хьуй, и межлис кьиле тухузвай агалкьунар хьурай квехъ. Язух зи чӀал, зи лезги чӀал, зи хайи чӀал, аманат я чаз гайи чӀал, цаварилай атай зи чӀал, Вече, Шаргир, Гьажи Давуд, чинизами рахай зи чӀал, Шарвилидин са гафуни душмандин рикӀ атӀай зи чӀал, лагь, зун кьару гьикӀ жедач вал? Йисалай йисузвал къвезва гьал, акваз жувни жезва бейгьал, рахазвач вал гъвечӀи, чӀехи, лугьузва чӀал хьанва къуьруь. Чаз герек я английский, мус алатуй лагь изава, къачуз жезва зи рикӀин тӀал, икӀ квахьда жа вацарин чӀал. Вун хуьн патал це заз буйругъ, чан къурбанда за къати цӀал, мичӀи жезва заз экуь югъ, гьикӀ алудда ихьтин завал. Чаз Эмина тур багьа чӀал, йисарилай гьакӀ квахьда жал, язух зи чӀал, зи лезги чӀал, чи ягь, намус, чи гуьзгуь чӀал. Владик Батманов, «Лезги чӀал». Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал. Рагъ я вун, нур вегьезвай чаз, чими юкъуз шагьвар я чӀал. Дамах къачунва зи меци, лезги чӀалан гаф я хци, чӀалан хаин хьурай дили, зи уьмуьрдин лувар я чӀал. Лезги гафар руьгьдин девлет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет, Аллагьди квез гуда нуьсрет, зи уьмуьрдин дамар я чӀал. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал, вун хуьн патал къурбанда за зи чан, цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивира гайи цӀун халкьарин адетрин чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Къенин чи мярекатдал чи журналист, чи хуьруьнви Хазран Кьасумов атанва, ада чӀалакай вичин фикирар лугьуда. Валлагь, лезги чӀалакай рахадайла завай ацукьна рахаз жедач, чӀалаз ахьтин гьуьрметзавайди я. Зун гзаф шад я къе чи лезги поэзиядин классик Етим Эминан тӀвар алай хуьруьн библиотекада ихьтин мярекат тухунал, гьана иштирак авунал. Лугьун хьи, ихьтин мярекатар эхиримжи са вад йисан къене, къенлай кьулухъни тухун хъийида, вири школайра, хуьрерин библиотекайра, аялрин бахчайрани кьиле физва. И кардихъни авазва гьелбетда вичин метлеб. Чи Сулейман-Стальский район язва и чӀал хуьз, чириз, вилик тухуз алахъзавай район. Чи Дагъустан Республикада 40-далай виниз авазва районар, шегьерар. Гьа районрин кьилер, са чи райондин кьил квачиз чӀалан алим я, амма са райондин кьилени и чӀалан алим акъвазнавай туш. Гьавиляй и чи районда кьабулнава и чӀал хуьнин гегьенш тир программани, гьам гьа и йикъара райондин администрацияда кьабулда, ва гьа программа неинки са чи райондин школайра, ихьтин кӀелзавай маса чкайра, гьакӀ Дагъустан Республикадин шегьеррани, институтра, техникумра, атӀа авайди писателрин союз, гьахьтин чкайрани чи чӀалан программа раиж жеда. Яни им карни ийизвайди язва, районда авунвайди я республикадин дережада чӀалан алимри меслят къалурна, теклифна. Районда ина къе чун кьве мярекат мад хьанвайди я. Ихьтин мярекатар за вири чкайра тухузва. Школайра тухванва конкурсар, сочиненияр, райондин центрдани тухванва ихьтин мярекатар. Гьа чи кьабулнавай программада са гьахьтин пункт ава, лезги чӀал хвена кӀанзава садикрилай башламишна. Яни аялдиз лезги чӀал неинки школада чирна кӀанда, гьакӀ садикдани, аялрин бахчада. Вири мярекатар, гьайиф хьи, тухузва урус чӀалалди. Аялдин зигьин авай шей я, ада гьа урус чӀал фад кьазва. Гзаф вахтара чи кӀвалерани диде-бубаярни чпин аялрихъ галаз рахазва урусдалди, аялдиз тӀимил кьван чӀал чир хьайила, гьабур гьа кардал гуя дамахзава, аялдиз урус чӀал чизвани. Урус чӀал аялдиз чиз жедайди. Амма школадиз жезва, школадилай куьтягьайла фида институтдиз, техникумдиз, я тахьайтӀа шегьердиз. А чӀал чиз жеда адаз. Гьайиф хьи, и чи лезги чӀал квадар тавун патахъай, ина лагьайвал, садикдилай башламишна кӀанда. Чун вири рахазва лезги чӀалалди. Чна лезги ктабарни кхьизва, газетарни кӀелзава, амма чаз лезги чӀал чизва лагьайтӀа, гьелбетда, чун ягъалмиш я. Зани 30 йисалай виниз газетда кӀвалахиз, вад ктабни акъудна чапдава. Гьахьтин юморескияр, шиирар, литературадин эсерар мад ава захъ. Завай лугьуз жедач хьи, заз лезги чӀал чизва лагьана. Вучиз лагьайтӀа, и газетриз акъатзава мукьвал-мукьвал, иллаки Лезги газетдиз, гьа чӀалаз талукь тир кроссвордар. Чун нисин вахтунда чи коллектив кӀватӀ хьана, ана авайбур тежриба авай журналистар, писателар я. Чаз са кроссворд ацӀурун лап четин акъваззава. Ида къалурзава хьи, чаз лезги чӀал тамамдиз чизвач. И лезги чӀални, рахай юлдашни лагьана, дуьньяда винел гзаф чӀалар квахьзавайди. Инсан къене гьисаб кьунвайвал, вад-ругуд чӀал квахьзава. Им квахьзавайди чӀалар туш, квахьзавайди халкь я. Эгер са чӀалал инсанар рахан тез хьайитӀа, чун лезгидал рахан тез хьайитӀа, гьа лезги чӀални амукьдай туш. ГьакӀ хьана чун сифте нубатда рахана кӀанда чи лезги чӀалалди. Ни зун Кьасумхуьрел физ хквезва, масадакай рахан тир. Ана хкведайла лугьузва, Эминхуьруьн поворотдал машин акъвазара. Поворот яз урус гаф, виридаз чизва. Вучиз поворот лугьузвайла, за са шумуд йисан вилик килигна за вучиз ятӀа, шофёрдиз лагьана за, Эминхуьруьн къекъуьндал акъвазара. Ида авур хъуьруьнар къени зи рикӀелай акъатзавач, на вуч лагьана хала лугьуз. Яни къекъуьн гаф чи арада уже лугьуз жеда хьи акъатзава. ГьакӀ акъатай гафар чахъ вишералди ава. Зунни са кьве йисан вилик Баку шегьердиз фена, и чӀал арадай акъатзавайла, зи руш авазва сад, рагьметдиз фенвай мукьва-кьили авай. Чун нярихъай езнени галаз кӀвализ фейила, чун 14-15 кас итимар ацукьна кӀвале. Ибур рахазва азербайжан чӀалалди. Заз езнеди лугьузва патав гвай, ибур вири лугьузва лезгияр я, са кас лугьузва инавай азербайжан. Яни атӀа лезги чӀал абур жезвай тир рахаз. Са азербайжан, амма гъавурда гьикӀ авуртӀани тежеда. Вири рахазва азербайжан чӀалалди. Им язва квал чӀал квахьурухъди физвай чи рехъ. Исятда чӀал хуьнал алахънава гзаф алимар. Кьиле инал чи гьуьрметлу Нариман Шамсудинович аваз. Гьадани ихьтин хъсан словарь, гафарган лугьун чна, туькӀуьрнава. Гафарганар акъуднава гзаф алимри чи. Гьа гафарганрин арада вирида исятда халкьди хъсан къимет ганва чи Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханова акъуднавай гафаргандиз. Гьада гафарган лугьузва чи адетдин лезги чӀалаз мукьва я лагьана. За вучиз инал и гафаргандикай лугьуз лагьайтӀа, гила зи яр-дуст, за тӀвар кьадач, Махачкъалада кӀвалахзавай профессор я. АтӀа ирид-муьжуьд 10 ктабрин автор я, гьадан акъуднава гафарган. Чна, пример, мисал яз лугьуда, имидин свас, ими свас, имидин свас. Гьа а касди акъуднавай ктабда авазва фаф гаф. Эгер чна фена садаз фаф лагьайтӀа, адаз хъел атун мумкин я. Гьада гьуьжет язва, чи район чӀехидахъ галаз, маса алимрихъ галаз вуч гьахъ алахъзавачтӀа, амма лезги халисан гаф лугьузва, имид свас туш, фаф я. Гьа ихьтин кӀвалахар хьайила я чи чӀал, гьакӀ амай чӀаларни квахьзавайди. И чӀал хуьник еке пай кутазвайди чи прессади, газетри. Сад лезги чӀалал акъатзава Махачкъалада «Лезги газет», «Самур» журнал, «Кард» журнал, «Дагъустан дишегьли». Мад ихьтин лезги газетар акъатзава чи районда «Куьредин хабарар», Ахцегь районда «ЦӀийи дуьнья», Кьурагьа «Дагъдин булах», Мегьарамдхуьре Самурдин сес, вад-ругуд газет ава. Чаз аквазва, чна са къайда кхьизва макъалада, са гаф ишлемишзава. Мегьарамдхуьре маса къайдада ишлемишзава. А Лезги газетда вучиз ятӀани, за гьуьрметзавайди я, зун газетдихъ галаз алакъа авай, зун газетдин журналистни я. ЦӀийи гафар твазва гьа газетда. Гьич, я гьабур са словарда авай гафар туш. За чи гьуьрметлу Мегьамед Ибрагьимовичаз лагьайди я лагьайла, алимри лугьузвалда, атӀа куьгьне, атӀа деринар абур 500-600 агъзур йис я чи лезги чӀалан. Гьабур арадал хкиз алахъзава. Зи фикирдалди, абур арадал хкунзавайди кьван хъсан метлеб авач, чи жегьилриз, акьалтзавай несилдиз. Чи къене гзаф гафар чизвай туш. АтӀа гафар лагьайла, абур мумкин я гьич хабарни тахьун. Гьелбетда, за инал яргъалди рахадач, инал лагьайвал, дуьньяда чӀалар гзаф авайди я, гьар са халкьдихъ чӀал авайди я, гьа халкьдин чӀал язва сифте яракьни я, гьам адан уьмуьрни, гьа чӀавуз нефесни вири. Чи гзаф шаирри кхьенвайди я чӀалаз бахшнавай шиир. За инал къведайла са амукьна шиир чи, за гьуьрметзавай шаир Седакъат Керимовади. Ам Азербайжан патав аватӀани, адан нугъатдин гафар ишлемишзава. ЧӀал хуьн патахъай гьа Азербайжандани Дагъустандани зегьмет чӀугвазвай кас я гьада. Гьада ихьтин несигьат гузва вичин са вад варцелди: Бубайрин руьгь кӀевиз хвена, лезги чилиз икрам ая, лезги чӀалаз икрам ая. Хуьн тавуртӀа, и руьгь хура, чан аламаз гьахьа сура, лугьузва. Зани и жуван куьре ихтилатар чи бажарагълу шаир, алим, алай йисуз вичи 70 йис къейд авур Фейзудин Нагъиеван кьуд цӀарцӀелди куьтягьиз кӀанзава. Зи чӀал, вун зи мез луькӀуьн я, дамах я, зи диб я вун, эдеб-руьгьдин булах я, зи тур я вун, зи къалхан я, нефес я, зи гъалибвал, зи кӀанивал, гьевес я. ГьакӀни, гьуьрметлу юлдашар, чна и чӀал хуьн патахъай гьарда вичивай жедай са тӀимил хьайитӀани къуьн кутан, куьмек гун. Зун инанмиш я хьи, чи лезги чӀал 500-600 агъзур йис хьанатӀа, гьадалай гзаф йисар чи къене кьулухъни хъжеда чи чӀалан. Гьа чӀал амай кьван чи лезги халкьни амукьдайди я, чи халкь, чӀал къадимлу я, гьа чи къене кьулухъ асиррани амукьда. Сагърай куьн. Хазран Кьасумов, шиир Ша хуьн чна дидедин чӀал. Бине хьайи вири лезги нугъатрин, рахай халкьар Шаки, Къуба, Куьредин, вичихъ авай шагь дувулар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Етим Эмин, Куьре Мелик чеб рахай, асирралди гьич садрани таб тахьай, чи Лезгистан гъвечӀи хьана бес тахьай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуь ялав цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьайла душман чуьхвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Халкьдин мани тамамарда хорди. Гъам эгечӀна къацу чуьлдал, виле хуьруьз къавахрилай. Гъам эгечӀна къацу чуьлдал, виле хуьруьз.